күрен. Yok himse berensi. Tavda him күрен. Tavda him күрен. Uzoq qosışlı uyarga buldunuzmu kızlar? Yegіз, sığız. Kilegіз mındarak. Gidegіз, ötügіз, uyolmağız. Selam. Hindistanda buldunuz mu әлі? Yok. Sari ura bolgan hıgız. Kinola gördük gelişeme. Xatter, Hind kızlarına oxşap tura hıgız. Onların sarıya bir dakika apazika bak. Tiltibigizdi oňlanım. Tuqımaga huret düşürtürge kildinizmi? Eye. İşlep bulur mu iken? Olu kara bit. İşlep qorayık hon. Vey. Hal buyluk. Nemek ol? Bul sari Hind kızlarının milli kiyimi. Kıllar paypidaklap bire. Eye. Hay. Bu ülke kola ülgür. Kasan kilip yetken dertin. Beyep dildik de yettik. Şunda durdu. Neyse bu abıda Tuqımany bulmaz üçün iň töwde belekeygine ülgüler işlep qorayık. Kızlar, hiziň nindi sari uragıgız kile? Ses geldi. Ulayha, seskeli bibek işleyik. Onun üçün bizge boşta seske düşürüge gerek. Haydagı düşüreyik seske. Şulay dip, iň yobay seskeni düşüreyik. Hiziň de seske yaratahıgı. Ben tülpan. Ben roza. Haydagı düşüreyik tülpan. Habağın düşüreyik. Dağın tülpandan yaprakları bula. Yaprakların düşürüyük. Hem dağın işlerge bula. Şimdi belekeskine seskeler tülpandan kelip sağa iken dip işlenik. Buna bizim karton edir. Okşay mı? Eye motor. Okşay. Hazır uşu huretти ramga tartırılgan tuqımaga kösüresek biz. Onun üçün biz bu huretти tuqıma altına halabız. Qaragız eli kızlar, huret görüne mi? Hazır biz bu yalalı küpşe alıp rezerv yardımında uşu huretти üstünen bu yapsıgasak biz. Ne o rezerv? Rezerv bu yağ makinesini kullanırlar. Dürüst Ayzile. Rezerv ul batik işlengende kullanıla. Bu yağlar okmağın üçün yordam ite. Әдгіне олабыз да, шулай итеп, хүрәт буенча йөрүтеп сыгайык. Хәзер мин башта һеҙгә күрһәтәм. Шулай итеп, яйлап кына кабатлайбыз. Күрәһегеҙме? Бик һак эш итергә кәрәк. Безнең резерв хүрәтебеҙгә тамырга тейеш түгел. Кабатланык. Һәр бер һыҙыҡты кабатлап сығырға кәрәк. Шунан инде буяу безнең сыҡмаясаҡ, ҡушылмаясаҡ бер-береһе менән. Беҙҙең эшләп ҡараһығыҙ киләме? Eye. Әйҙәгеҙ, быяла көпшәләрҙе алайыҡ да эшкә тотонайыҡ. Мәгеҙ, алығыҙ. Әйт әле, мин үҙем алып бирәйем һиңә. Бына ҡыҙар яйлап ҡына алырға кәрәк. Ауыҙға кереп китеүе бар. Пысранмай ғына башлағыҙ. Бындараҡ килегеҙ, яҡыныраҡ. Күрәһегеҙме һыҙыҡларҙы? Әҙилә, һин сәскәне эшләй ярармы? Быяла көпшәләрҙе туҡманан алмаҫҡа тырышығыҙ. Бер генә һыҙыҡ менән барығыҙ. Айзилә япрағын эшләп бөткәс, сәскәһен Әҙиләгә ярҙам итерһең эшләргә, ярармы? Ярам. Бер генә һыҙыҡ менән барығыҙ. Алма, ярамы? Әҙилә, беҙҙең тюльпан ниндәй төҫтә була әле? Кызыл. Бына резерв менән эште бөтөрҙөк. Хәҙер инде сәскәнең үҙен буяйбыҙ. Ярармы, ҡыҙҙар? Ярар. Ҡыҙҙар, бумалаларҙы алайыҡ. Бына һиңә. Буяуларҙы сағыуыраҡ итеп алырға кәрәк. Беҙҙең тюльпан ҡыҙыл төҫтә була. Ҡыҙҙар, ҡарағыҙ, мин һеҙгә күрһәтәм. Бына ҡыҙыл. Бик ҡарап эшләгеҙ. Резерв буяуҙы үткәрмәйәсәк һәм һәр бер сәскәнең тажын айырым төҫкә буярға була. Ә япраҡтары ниндәй төҫтә була әле? Йәшел. Йәшел. Әйҙәгеҙ әле хәҙер япраҡтарын бояйыҡ. Башлағыҙ, ҡыҙҙар.
Әдилә, һин сәскәһен генә эшлә, ҡыҙыл төтөнән генә тирә-яғынан дискә буяйыҡ икән. Әйҙәгеҙ буяйыҡ быҙаны һары төҫкә. Ошо ереңдә был. Һары. Беҙҙең сәскәбеҙ күренеп торһон. Зөлхизә, һин һары менән генә тирә-яғын сәскәнең эшлә. Тамыҙмағыҙ, ҡыҙҙар, әҙ генә алығыҙ. Ситенә сығырға тейеш түгел. Әдилә, ҡарап буя, ярамы? Ҡара, беҙҙең туҡманың аҫтында һүрәте күренеп тора бит. Ҡара буярға кәрәк. Беҙҙең сәскә йәмһеҙ булмаһын. Буяу тамырға тейеш түгел. Әдилә менән дә ҡыҙыл менән буяп ҡуй әле, ҡара әле. Алған бит. Хәҙер бына унда ғына ҡалды да, ахирын. Бына, ҡыҙҙар, беҙ уҡыманы буяп бөттөк, ә хәҙер инде уны буяр һәм биҙәкләр өсөн төрлө ысулдар ҡулланырға мөмкин. Мәҫәлән, шәкәр һәм туз. Тоҙ, шәкәр, ә нимәгә ул? Ашарға түгел инде, биҙәк эшләргә. Һеҙгә бына шәкәр, ә беҙ туз менән биҙәкләйбеҙ. Бына ҡарағыҙ, ҡыҙҙар. Башта шулай итеп һибәбеҙ туҙҙы, күрәһегеҙме? Һәм ул беҙгә биҙәктәр бирәсәк, матур-матур биҙәктәр. Бына башлағыҙ, әҙ генә итеп. Сәскәгә лә һибергә мөмкин, тирә-яғын ғына һипмәгеҙ. Япраҡларына ла һибегеҙ. Туҙҙы һәм шәкәрҙе туҡыма дымлы булғанда ғына һибергә кәрәк. Ә инде кипкәс, уның ярҙамы беҙгә теймәйәсәк. Шуның өсөн беҙ хәҙер дымлы булғанда һибәбеҙ. Хәҙер беҙҙең ул тиҙ арала кибеп сығасаҡ. Бына, Сәмәкәй, беҙҙең һүрәтебеҙ әҙер булды. Матурмы? Шулай итеп, ҡыҙҙар, бөгөн беҙ батиктың тағын да бер төрөн өйрәндек. Ул резерв менән һүрәт төшөрөү түре тип атала. Аңланығыҙмы? Йә, ҡайттык, ҡыҙҙар. Юҡ, беҙ сари буяйбыҙ. Эй, хәстрүштәр! Минһеҙ нимә эшләрһегеҙ икән? Ҡуш, Гөлнара! Башыңды ҡатырмаһындар! Иҙрәк озат үҙҙәрен! Йә, киттек, Айсилә! Сәмәкәй, йә инде үҙең генә бар. Юҡ. Әйҙә, ярҙамсы икәнеңде онотма. Йәш рәссамдарҙы зарыҡтырмайыҡ. Семәр күргәҙмәһен асырға ваҡыт. Итәгеҙ, ҡыҙҙар, сариға тотондоҡ. Йәш рәссамдар, иғтибар. Семәр күргәҙмәһен башлайбыҙ. Йә, Айсилә, күрһәт. Бөгөнгө семәрҙә ниндәй һүрәттәр буласаҡ? Эй, бөтәрләмә. Һүрәттәрҙе боҙаһың бит. Күрһәтмәҫкә булдыңмы ни? Йәмле, йәйгә арналған һүрәт. Илештән 8 йәшлек Нәзилә Усманованың рәсеме. Гуаш, фломастер, төҫлө ҡәләм менән ишеткән ҡыҙыҡай. Пейзаж һүрәтендә тереклекте лә күрһәткән ул. Эйе, ана, ҡарағыҙ әле. Ҡоштар, күбәләктәр оса. Ерҙә лә төрлө йән эйәләре һүрәтләнгән. Хәрәкәт һалынғас, рәсем йәнле килеп сыҡҡан. Сәмәкәй, ҡара әле, батик. Әбигәлилдән килгән. Ҡайҙа? Әллә. Ысынлап та, батик. Сәскәләр тип аталған был композиция 7 йәшлек Дилә Ғатауллинаныҡы. Халҡын батик техникаһында эшләнгән. Диләнең композицияһында төрлө формалағы сәскәләр, матур ғына күбәләк тә бар. Төҫлө резерв ҡулланып эшләнгән һүрәттә төҫтәр ҙә бик уңышлы һайланған. Улар бер-береһен тулыландырып, байытып килә. Йылы һәм халҡын гаммалашланган батик миңә оҡшаны. Ә икенсе батикты 9 йәшлек Диана Йыһаншина эшләгән. Халҡын батик ысулы менән. Йәш рәссам саңғы шыуыусы бесәйҙе һүрәткә һалған. Иң тәүҙә туҡымаға ҡәләм менән һүрәт төшөргән. Ә аҙаҡ төҫһөҙ резерв ҡулланып, һүрәт өҫтөнән йөрөтөп сыҡҡан. Батик төҫтәре туҡымаға тигеҙ һалынған. Ҡышҡа ғына хас буяуҙар ҡулланып эшләнгән был композиция миңә оҡшаны. Өфөнән 6 йәшлек Алина Фәхретдинованың рәсеме. Йәйҙе һүрәтләгән Алина. Йәй ҡыҙҙың күңелендә. Поезға ултырып, сәйәхәт итеү менән бәйлелер моғайын. Ана бит, ҡалай матур композиция төҙөгән ул. Алғы планда бер-береһе менән ярышыусы йылға менән поезд. Ә арттараҡ тауҙар итәгендә урынлашҡан ауыл. Фломастерҙың иң сағыу төҫтәрен ҡулланып, бөтәһендә бик ентекләп эшләгән Алина. Йәш рәссамдың һүрәте йәйге
йылылык менән тулган. Кышка арналган хүрәт. Йыен суранан 9 яшьлек Гөлназ Ишкилдинаның эше. Бәләкәстәр үзе яшәгән мөхитте хүрәтләргә нык ярата. Гөлназ да авылын төшергән күрәһең. Яшь рәссам итерде, төзеп кенә ултыртып сыкмаган. Ә улардан төзү композиция төзегән. Кышка гына хас буяулар кулланган кызыкай. Рәсемдә зәңгәр төс өстенлек итә. Ак төстәге нөктәләр менән кар явуын да күрһәткән. Халкын гаммалашланган хүрәт миңа охшаны. Безнең өй дип атала бу композиция. Белореттан Илнар Шихаповтың рәсеме. Яшь рәссамга 11 яшь. Өйен бик яратып төшергән Илнар. Зур, якты тәтәле өй йылмаеп торган һымак. Бидәкле капка алдында торган машинаһында йиренә йеткереп эшләгән егет. Яшь рәссам композицияһын фронталь яктан гына күрһәткән. Был хүрәттең тынычлыгын арттыра. Акварель буяулары белән эшләнгән рәсем таза һәм якты. Иң шәп хүрәтте билдәләргә вакыт. Я, Айзилә, әйт булмаһа, ниндәй хүрәт охшаны? Батик охшаны. Так. Я, исбат ит улайһа. Батик, нимәһе менән күңелеңдә яуланы? Композицияһы матур, таҙа эшләнгән, сәскәләре сағыу. Етте. Аңлашылды. Шулай итеп, бүгенге Семәрҙең еңеүсеһе Әбйәлилдән 7 яшьлек Дилә Ғатауллина. Ҡотлайбыҙ! Дуҫтар, һеҙ ҙә Семәргә һүрәттәр, ҡул эштәре ебәрергә онотмағыҙ. Әллә ҡушлашалар инде. Беҙҙе оноттоғоҙмы ни? Юҡсы, еңеүсене генә билдәләнек. Еңеүсе булырбыҙ тиһәк, эйе шул. Иң шәп эш хужаһы гына Семәрҙең еңеүсеһе була ла. Был нимә? Сари, һинд ҡыҙҙарының милли кейеме. Юҡ, был беҙҙең ҡул эше. Үҙебеҙ биҙәнек. Нисек, килешәме? Килешә. Хәттәр генә һыу буйлыҡ туҡыманы ҡай арала биҙәгәндәр тиңә? Афарин, ҡыҙҙар! Гөлнар апай эшләште. Ошо ҡояшты мин эшләнем. Мин дә ҡояшты үҙем эшләнем. Так. Ҡарайыҡ әле. Төйөнсөклө батик. Бик матур. Я, Айзилә, ни әйтерһең? Ҡыҙҙарҙың эше миңә оҡшаны, Семәкәй. Улар еңеүгә алайыҡ. Ай, хәйләкәр! Һөйләшеп ҡуйғандармы ни? Еңеү ҙә улайҙар. Улайһа, Семәкәйҙе тыңлағыҙ. Шулай итеп, халҡын батиктың 2 ысулында яҡшы үҙләштергән өсөн Әҙилә менән Зөлхизә бүләкләнә. Тағы ла күп һүрәттәр, ҡул эштәре эшләгеҙ. Оҫталығығыҙҙы арттырығыҙ. Рәхмәт, Семәкәй. Эшкә лә өйрәттең, бүләкләнең дә. Теләһәгеҙ, һынлы сәнғәт серҙәренә артабан да өйрәтермен. Тағы ла тиһәк буламы? Килегеҙ, кил. Һеҙҙең менән күңелле. Беҙгә лә. Ай, килештеләр. Эштәре беректе. Ҡыҙҙар тим, хушлашырға ваҡыт. Дуҫтарығыҙ ниндәй ҡул эше беләһегеҙ? Килеп өйрәнербеҙ. Йәки үҙегеҙ килегеҙ. Адресыбыҙ Өфөк ҡалаһы, Ғифыр урамы 11, Тамыр судьяһы Семәргә. Хушығыҙ!